Saya masih ingat hari itu dengan jelas. Satu hari panas di musim panas yang mengubah hidup saya sepenuhnya. Nama saya Aisyah Zainal, berumur 40 tahun, dan saya tinggal di sebuah bandar kecil di Kuala Kangsar, Perak. Hidup saya biasa-biasa saja. Saya bekerja sebagai akuntan di sebuah syarikat keluarga tempatan. Tiada apa yang istimewa, cuma rutin yang sama setiap hari. Tahun lepas, segala-galanya berubah. Istri saya, Farah, terpaksa bekerja di Johor Bahru selama 3 bulan. Ini peluang besar untuknya, jadi saya sokong sepenuhnya, walaupun hati saya berat. Saya ingat betul saat dia mengemas beg di bilik kami yang kecil di tengah bandar. Dia memakai baju kurung biru muda yang lembut, dengan tudung satin yang kemas disarungkan, dan saya coba berlagak kuat, walaupun hati saya berbisik sebaliknya. Anak perempuan kami yang berumur 15 tahun, Liana pula, ke kamp musim panas di Cameron Highlands. Dia selalu menelepon seminggu sekali, bercerita tentang kawan-kawan baru dan pengalamannya yang seronok. Suaranya yang ceria itu terasa jauh sekali dari rumah yang sunyi ini. Saya tinggal sendirian di rumah kecil kami yang sederhana. 2 bilik sahaja, dapur dengan jubin yang dah mula mengelupas, dan bilik mandi dengan pipe yang sentiasa menitis. Saya menghabiskan masa berjalan dari satu sudut ke sudut lain, membuka peti sejuk, tapi tak jumpa apa-apa yang menarik. Kadang-kadang, saya duduk di tepi tingkap, membuka botol teh ais, dan mengintai jiran-jiran yang sedang menyiram bunga di balkoni mereka. Suara anak-anak bermain bola sepak dari jalanan masih kedengaran sampai gelap malam. Di tempat kerja, saya menguruskan nomor dan kertas kerja yang sama setiap hari. Gaji cukup untuk bayar rumah dan kehidupan, tapi impian kami berdua untuk melancong masih jauh di awang-awangan. Suatu malam, ketika saya sedang menikmati bir sejuk di dapur, telepon berdering. Di hujung talian, suara ibu mentua saya, Puan Salma, terdengar ceria dan penuh tenaga. Berbeza sangat dengan image beliau yang saya kenal selama ini, seorang wanita yang tenang dan berhati-hati. "Kenapa duduk sorang-sorang di rumah malam nih?" Dia bertanya dengan nada yang mengundang senyuman. "Saya cuma duduk diam, sunyi je, kerja dan rumah," saya jawab. Lalu dia memberi tawaran yang buat saya terkejut. "Jom kita pergi bercuti ke Langkawi? Saya dah tempah sebuah rumah inap tepi pantai. Sewa untuk 2 orang, tenang dan selesa. Jangan risau, saya tak gigit pun." Mula-mula saya fikir, ini gila. Tapi saya tahu, kesunyian yang membelenggu saya lebih menyakitkan daripada panas terik di luar. Akhirnya saya setuju. 2 hari kemudian, kami bertolak bersama. Pagi itu, saya berdiri di stesen kereta api Ipoh dengan beg kecil tersarung di bahu. Puan Salmah muncul dengan pakaian bunga-bunga yang ringan, cermin mata hitam di hidung, rambutnya disanggul kemas. Dia nampak segar, seperti baru sahaja berjalan-jalan di taman, bukan seperti orang yang bakal memulakan perjalanan jauh menaiki kereta api. Dia menyambut saya dengan pelukan hangat, bau minyak wangi kegemarannya bercampur manis, seperti bau kue tradisional kampung. "Sedia untuk pengembaraan?" Dia bertanya dengan senyuman yang buat saya rasa berani. Kereta api lama itu penuh sesak dan berbau debu, tidak seperti wangian manis rumah kami. Saya duduk bawah, dia di atas. Di luar tingkap, rumah-rumah kecil dan ladang padi berlalu, dan lama-kelamaan kami meninggalkan bandar menuju ke laut. Sepanjang perjalanan, kami berborak tentang pelbagai perkara. Jiran yang mengeringkan kain sampai menghalang jalan, film yang baru ditontonnya, harga pasar di Kuala Kangsar. Ceritanya ringan dan spontan, menyebabkan saya ketawa untuk kali pertama dalam minggu-minggu. Malam itu, tidur kami tidak nyenyak. Saya terjaga setiap kali kereta api berhenti, mendengar suara penumpang lain dan bunyi roda di atas landasan. Puan Salma juga tidak banyak tidur, asyik membaca telepon dan tersenyum sendiri. Keesokan pagi, kami tiba di sebuah pekan kecil tepi pantai di Langkawi. Panas terik menyambut kami di luar stesen, dengan bau garam laut dan roti bakar yang baru keluar dari oven. Penjual makanan tempatan menjerit menawarkan baklava, zaitun salai, dan kuih kacang manis. Kanak-kanak bermain dengan pelampung. Saya membuang jaket yang dibawa, menghela nafas panjang. "Selamat datang ke selatan," bisik Puan Salma sambil melambai kepada van yang lalu. Rumah inap kami, angin laut, terletak di hujung pekan dekat dengan jalan promenad. Bangunannya lama, dengan cat putih yang mengelupas di beberapa tempat,
tetapi pintu masuknya dihiasi tiang-tiang dan mozaik warna-warni, gambaran putri laut dan lumba-lumba. Di dalam, bau laut dan klorin kolam renang menyambut kami. Penyambut tetamu, seorang wanita tua bertudung labuh dan berkacamata, penyambut kami dengan senyum manis, mencari tempahan kami dalam buku tebal. Akhirnya, dia menyerahkan kunci bilik nomor 12 di tingkat 3 dengan pemandangan laut yang menenangkan. Bilik itu ringkas tapi bersih, 2 katil, almari, televisyen lama, dan balkoni kecil dengan meja plastik dan 2 kerusi. Di luar, lautan biru tenang dengan kapal-kapal kecil meluncur di kejauhan. Puan Salmah meletakkan beg di atas katil dan mengajak saya. "Jom, kita daftar masuk dan terus ke pantai. Matahari takkan lemah hari ini." Saya tahu, ini bukan sekadar percutian biasa. Sesuatu yang berbeza sedang menanti saya, sesuatu yang mungkin mengubah saya selamanya. Pagi pertama di angin laut terasa seperti bangun dalam dunia yang berbeza sama sekali. Sinar matahari menyentuh lembut pipi saya, udara dipenuhi aroma laut yang segar, dan bau roti bakar dari kedai di seberang jalan. Puan Salmah sudah bersiap di teres kecil bilik kami, memakai baju kurung modern berwarna kuning lembut yang menonjolkan bentuk badannya yang langsing, lengkap dengan tudung sifon yang ditiup angin pantai. Kasut tumit rendahnya berkilat, seperti baru dibersihkan, dan gelang emas kecil berayun di pergelangan tangan kanan. Dia menyediakan sarapan ringkas, telur hancur, keju, dan kopi susu dari kampung, yang baunya kuat dan membangkitkan semangat. Kami duduk di meja plastik kecil itu, mengamati pelancong yang lalu lalang. Ada lelaki tua dengan topi jerami, kanak-kanak berlari-lari dengan tangan penuh es krim, dan pasangan muda yang bergambar di tepi pantai. Suara ombak yang tenang mengiringi perbualan kami. Kalau ikutkan hati, saya suka duduk kat kampung je. Tapi bila dah tua ni, rasa macam nak cuba benda baru. Puan Salmah berseloroh sambil tersenyum manis. Kalau kau nak ikut saya ke pasar malam nanti, ada ikan bakar sedap. Jangan takut bau asap ya. Saya ketawa kecil. Ikan bakar? Kalau bau macam dekat rumah mak kau, saya pasrah je lah. Dia balas gelak. Itulah, mak aku pun kata bau dia macam syurga ikan bakar. Tapi kau jangan risau. Kita orang bandar, mesti pandai tahan bau. Selepas sarapan, kami terus ke pantai. Saya memakai baju kurung moden warna biru muda, dengan kain yang ringan dan longgar, manakala Puan Salmah memilih baju kebaya pendek berwarna merah jambu lembut, mengimbangi bentuk badannya yang anggun dengan seluar palazzo putih. Sandal kulit nipis membelai kaki kami ketika menapak di pasir yang hangat. Tudung kami ditiup bayu laut, menambah aura santai tapi seksi yang tidak berlebihan, cukup untuk buat hati saya berdegup sedikit lebih laju. Kami berbaring di bawah payung pantai, dan saya hanya memejamkan mata sambil mendengar deruan ombak. Kadang-kadang Puan Salmah membaca buku di sisiku, rambut coklat gelapnya yang sedikit beruban terurai lembut ke bahu. Sesekali dia menoleh dan tersenyum, membuatkan saya rasa seperti gadis muda yang baru pertama kali bercuti. Kami berenang juga, air laut yang jernih dan sejuk menyegarkan badan. Puan Salmah berenang dengan anggun, memakai baju renang berwarna biru navy yang menonjolkan bahu dan belakangnya yang langsing. Ikatan tali belakang baju renangnya sedikit longgar, memperlihatkan sedikit kulit halus di bahagian pinggang, membuatkan saya tak sengaja menoleh lebih lama daripada biasa. Aisyah, jangan asyik pandang je, nanti Kang masuk air pula. Puan Salmah berseloroh sambil ketawa kecil. Saya tersipu-sipu, coba mengalihkan pandangan sambil menyelam ke dalam air. Kami makan tengah hari di sebuah kafe kecil di tepi jalan, menikmati ikan bakar segar dengan ulam-ulaman dan sambal belacan yang pedas, disiram dengan air asam boy sejuk yang membuat lidah saya bergetar. Puan Salmah bercerita tentang sejarah kampung halamannya, tentang tradisi dan adat yang masih dijaga rapi oleh penduduk setempat. Ceritanya mengalir lancar, penuh humor dan kehangatan yang membuat saya terpikat. Malamnya, kami berjalan di sepanjang pantai. Lampu-lampu jalan berkelipan seperti bintang jatuh. Puan Salmah memakai jubah sutra berwarna krem yang melambai-lambai di tiup angin malam, dengan sepasang sandal bertumit rendah yang mengeluarkan bunyi klak-klak lembut di atas batu-batu kecil di jalan. Rambutnya yang diikat longgar menampakkan leher yang halus dan garis bahu yang elegan.
Wajahnya berseri dengan senyuman yang membuat saya rasa ada sesuatu yang berbeza dalam dirinya. Sesuatu yang menarik, tapi juga mengganggu pikiran saya. Kami berhenti di sebuah warung kecil, minum air kelapa muda sambil menonton matahari terbenam yang menyapu langit dengan warna oranye dan ungu. Puan Salma tiba-tiba memandang saya dengan pandangan yang dalam dan serius. Aisyah, kau rasa hidup ini ada rahasia yang kita tak tahu? Kadang-kadang, kita rasa selesa dengan apa yang ada, tapi ada sesuatu yang lebih besar sedang menunggu kita. Saya hanya mengangguk, rasa hati saya berdebar-debar. Sesuatu memang sedang berubah, dan saya tahu saya tidak boleh berpaling lagi. Malam itu, ketika kami kembali ke bilik, saya duduk di balkoni melihat ke laut yang berkilauan di bawah sinar bulan. Puan Salma keluar dari bilik mandi dengan rambut basah, memakai jubah mandi putih yang nipis, menampakkan garis tubuhnya yang anggun. Dia duduk di sebelah saya tanpa kata-kata, keheningan kami dipenuhi oleh getaran yang sukar dijelaskan. "Esok kita keluar lagi ya," katanya perlahan, sambil memandang jauh ke langit malam. Saya hanya tersenyum, hati saya penuh dengan jangkaan dan ketakutan. Pagi keesokan harinya, saya bangun dengan perasaan yang bercampur aduk. Matahari baru sahaja menyelinap masuk melalui tirai nipis bilik, mencipta bayang-bayang halus di dinding putih. Saya memakai baju kurung modern berwarna merah jambu lembut. Kainnya ringan dan mengalir, menonjolkan bentuk badan saya yang sederhana tapi menarik. Selendang saya lilit perlahan di leher, menambah sentuhan feminin yang halus. Kasut balet hitam saya diletakkan rapi di sisi katil. Puan Salma sudah siap sedia, mengenakan baju kebaya labuh berwarna biru laut dengan sulaman halus di dada dan lengan. Tudung sifon berwarna senada menutup rambutnya yang sebahagian ikat ke belakang, memperlihatkan garis leher yang anggun. Sandal kulit coklat nipis menyempurnakan penampilannya. Dia tersenyum manis melihat saya. "Jom kita keluar jalan-jalan ke pekan," katanya dengan suara penuh semangat. "Hari ini pasar pagi ada jual hasil tempatan dan kuih-muih sedap." Dalam perjalanan ke pekan, saya perhatikan cara Puan Salma berjalan. Yakin dan tenang, setiap langkahnya seolah-olah menari di atas batu-batu jalan. Saya coba meniru langkahnya, tapi rasa macam kaki saya berat dan canggung. "Kalau kau terus macam tuh, boleh jatuh kat tengah jalan, nanti aku kena gelak," dia berseloroh sambil ketawa kecil. Pasar pagi di Langkawi penuh warna-warni dan bunyi-bunyian yang meriah. Gerai-gerai kecil berbaris rapi, menjual sayur-sayuran segar, ikan laut yang baru ditangkap, dan pelbagai juadah tradisional. Bau sambal belacan, rempah ratus, dan kuih-muih manis memenuhi udara. Puan Salma berjalan ke gerai jual kue tradisional dan memilih beberapa jenis. Kue lapis, seri muka, dan onde-onde yang berkilat manis. Saya menatap dia dengan penuh minat. Dia mengambil kuih dengan teliti, seperti seorang ahli seni memilih warna cat. "Kau tahu tak Aisyah, kuih ini macam hidup kita juga. Ada lapisan manis, ada pula yang keras dan pahit. Tapi bila semua rasa itu bergabung, jadi sesuatu yang unik dan indah," katanya sambil menyerahkan sepotong kuih kepada saya. Saya tergelak kecil. Kalau macam tuh, saya harap hidup saya banyak manisnya saja, sebab saya bukan pandai nak hadam rasa pahit. Dia tersenyum. "Kalau pahit pun, itu yang buat kita kuat." Selepas membeli belah, kami duduk di sebuah warung kecil yang menghadap laut. Saya memesan nasi lemak dengan sambal yang pedas, manakala Puan Salma memilih mie rebus. Suasananya santai, dengan bunyi ombak yang lembut dan burung camar terbang rendah di angkasa. Perbualan kami beralih ke kenangan lama. Puan Salma bercerita tentang suaminya, Encik Razak, yang sudah tiada. Dia menggambarkan lelaki itu sebagai seorang yang tegas, tapi penyayang, seorang yang selalu ada di sisinya sampai akhir hayat. Dia pergi tiba-tiba, macam angin ribut yang datang tanpa amaran, katanya dengan suara serak, mata sedikit berkaca-kaca. Saya mencapai tangannya, merasakan kehangatan yang mengalir melalui sentuhan itu. "Saya faham, Puan, kehilangan macam tu memang susah nak terima." Dia mengangguk perlahan. Selepas dia pergi, saya macam hilang arah. Tapi menari dan berjumpa orang-orang tua di pusat komuniti buat saya rasa hidup kembali. Saya terdiam, merenung wajahnya yang penuh kekuatan dan kelembutan. Ada sesuatu dalam dirinya yang membuat jantung saya berdegup lebih kencang,
sesuatu yang saya coba untuk tidak mengaku. Petang itu, kami ke pantai sekali lagi. Puan Salma memakai pakaian renang berwarna merah jambu lembut, yang menonjolkan lekuk tubuhnya dengan elegan tanpa keterlaluan. Rambutnya yang basah berkilat disikat ke belakang, menampakkan leher panjang dan bahu yang halus. Saya coba untuk tidak terlalu memerhatikannya, tapi mataku seolah-olah terpaku pada setiap gerak-gerinya. "Jangan asyik pandang je, nanti kau kena air laut pula," dia berseloroh, membuat saya tersipu. Kami berenang dan bermain-main di air, ketawa dan bercakap tentang perkara-perkara ringan. Tapi ada ketegangan yang tidak dapat disembunyikan, seperti tali halus yang mengikat kami bersama tanpa kata-kata. Malam tiba, dan kami duduk di balkoni bilik, menonton lampu-lampu pekan yang berkelip jauh di bawah. Puan Salma memakai jubah sutra berwarna ungu gelap yang menutupi tubuhnya dengan anggun, manakala saya dalam baju tidur berwarna putih dengan renda halus di tepi, yang sedikit menampakkan garis leher saya. Dia memandang saya dengan mata yang dalam, berkilauan dalam cahaya lampu. "Aisyah, pernahkah kau rasa ada sesuatu yang lebih daripada persahabatan? Sesuatu yang sulit dijelaskan?" Saya terdiam, hati berdebar-debar. Saya pun tak pasti, Puan, tapi ada sesuatu yang berbeza bila kita bersama. Dia menghulurkan tangan, dan saya menggenggamnya erat. Malam itu, di bawah bintang-bintang, kami tahu bahwa perjalanan kami baru sahaja bermula. Sebuah kisah yang penuh rahasia dan kehangatan, yang mungkin akan mengubah hidup kami selamanya. Hari berikutnya, udara pagi di Langkawi terasa lebih hangat dan lembab dari biasa. Saya memilih baju kurung moden warna hijau zamrud yang menonjolkan lekuk badan saya dengan sopan, tetapi tetap menggoda. Kainnya ringan dan beralun lembut mengikut setiap langkah. Selendang sutra berwarna krim dililit kemas di kepala, menambah seri wajah yang sedikit berseri-seri karena sinar mentari pagi. Kasut tumit rendah berwarna coklat muda melengkapi penampilan saya yang ringkas tapi anggun. Puan Salma pula muncul di depan pintu bilik dengan baju kebaya songket merah bata, dihiasi sulaman benang emas yang berkilauan apabila terkena sinar mentari. Tudungnya disarungkan dengan kemas, memperlihatkan garis rahang halus dan lehernya yang panjang. Penampilannya seperti seorang wanita bangsawan Melayu yang penuh karisma. Sandal kulit hitam yang dipakainya berderak lembut di lantai kayu bilik kami. "Kita akan pergi ke desa nelayan hari ini," katanya penuh semangat sambil tersenyum manis. "Nak tunjukkan kau tempat yang penuh cerita dan kehidupan sebenar orang kampung." Dalam perjalanan menaiki van kecil yang berwarna biru pudar, kami melalui jalan-jalan berliku dan pokok-pokok kelapa yang tinggi menjulang. Bau laut yang segar dan angin pantai yang lembut menyapa wajah kami. Puan Salmah membuka tingkap, membiarkan udara laut masuk, dan rambutnya yang hitam berkilau terbang ditiup angin, menimbulkan image seorang wanita bebas yang penuh misteri. Sesampainya di kampung nelayan, suasana sangat hidup. Lelaki-lelaki dengan baju ti dan seluar pendek memunggah ikan segar dari bot ke dalam bakul, sementara wanita-wanita menggosok kain dan menyediakan makanan di gerai-gerai kecil. Anak-anak bermain di tepi pantai dengan riang, tiada beban di wajah mereka. Kami berjalan di sepanjang jeti kayu yang berderak di bawah tapak kaki. Puan Salma berhenti di sebuah gerai kecil, membeli kuih cara manis dan kelapa parut segar untuk kami makan. Dia duduk di bangku kayu, menarikan kakinya ke atas pasir, lalu memandang saya dengan mata yang penuh sinar. "Kalau kau perhatikan, Aisyah, hidup nih macam laut. Kadang tenang, kadang bergelora. Tapi kita kena belajar berenang, bukan sekadar tenggelam," katanya sambil tersenyum nakal. Saya ketawa kecil. "Macam kau nih, dah lama berenang ke dalam gelora hidup." Dia mengangkat bahu. "Aku dah lama belajar, tapi kadang-kadang gelombang datang tanpa amaran." Kami duduk di tepi laut, kaki kami mencecah air yang sejuk dan jernih. Puan Salmah membuka jaketnya, memperlihatkan kulit halus di belakang lehernya yang sedikit berpeluh kerana panas. Saya tidak dapat menahan pandangan saya yang sesekali tertumpu pada garis pinggangnya yang ramping dan bentuk bahu yang anggun. "Tadi kau cakap tentang rahasia hidup." "Aku ada satu rahasia, Aisyah," katanya perlahan, suaranya hampir seperti bisikan angin laut. "Suamiku dah tiada, tapi ada sesuatu yang aku simpan lama, sesuatu yang mungkin mengubah segalanya." Saya menelan liur, jantung berdegup kencang. "Apa rahasia tu, Puan?"
Dia tersenyum sinis. Nanti kau tahu. Tapi jangan risau, bukan rahasia seram pun. Cuma rahasia hati. Kami berjalan pulang menjelang senja. Langit yang berwarna jingga kemerahan memantulkan bayang-bayang kami di pasir basah. Puan Salmah memakai selendang sutra yang ditiup angin, menambah aura misteri dan keanggunannya. Saya coba menyembunyikan rasa terpesona, tapi hati saya berbisik bahwa hari-hari di Langkawi ini bukan sekadar percutian biasa. Malam itu, kami kembali ke bilik dengan perasaan yang sukar digambarkan. Puan Salmah duduk di tepi katil, memakai baju tidur sutra berwarna ungu gelap yang melilit tubuhnya dengan anggun. Saya pula mengenakan piyama satin putih yang lembut, dengan tali halus yang memperlihatkan sedikit bahu saya. Kami berdua diam saja, membiarkan keheningan mengisi ruang. Tiba-tiba, dia menoleh dan berkata, "Aisyah, kau rasa apa yang kita alami ini salah atau betul?" Saya memandangnya, hati penuh dengan pelbagai perasaan. "Saya tak tahu, Puan, tapi saya rasa saya tak mahu kehilangan apa yang sedang kita bina." Dia mengangguk perlahan. Kadang-kadang, perkara paling susah adalah menerima diri sendiri. Malam itu berakhir dengan janji yang tidak diucapkan secara jelas, tetapi terasa berat di hati kami. Sesuatu sedang membara di antara kami, api yang hangat tapi berbahaya. Dan saya tahu, perjalanan kami baru saja memasuki babak yang paling sukar. Pagi itu, sinar mentari masuk perlahan melalui jendela bilik, memantulkan cahaya ke permukaan kayu lantai yang berkilat. Saya bangun dengan perasaan yang bercampur baur, antara keinginan dan kekeliruan. Memilih baju kurung pahang berwarna ungu gelap, kainnya halus dan melekat sedikit pada kulit, menyerlahkan lekuk badan saya yang sederhana. Tudung chiffon berwarna kelabu, saya lilit dengan kemas, menambah aura anggun tapi misteri. Kasut tumit rendah warna hitam terletak di tepi katil. Puan Salmah sudah menunggu di teres, mengenakan baju kebaya modern warna krim dengan sulaman manik halus, dipadankan dengan kain batik pelikat yang anggun. Tudungnya disarungkan kemas, menampakkan wajahnya yang berseri-seri dengan senyuman yang penuh rahasia. Gelang tangan emas yang berkilauan menambah pesona dirinya. "Kita akan ke museum dan galeri seni hari ini," katanya sambil tersenyum. "Nak kau tengok macam mana sejarah dan seni boleh menyatukan jiwa." Di dalam van kecil kami, perjalanan ke Pekan Kuah penuh dengan pemandangan hijau sawah padi dan pokok-pokok kelapa yang bergoyang perlahan. Puan Salmah membuka tingkap, membiarkan angin laut masuk. Rambutnya yang hitam berkilau menari-nari di tiup bayu. Di museum, kami menelusuri lorong-lorong yang memamerkan sejarah Pulau Langkawi, legenda Mahsuri, perkampungan nelayan, dan seni warisan Melayu. Puan Salmah bercerita dengan penuh semangat, matanya bercahaya apabila menyentuh setiap artifak. Saya terpukau melihat cara dia menghargai budaya, begitu berbeza dengan dunia rutin saya di Kuala Kangsar. "Seni ini macam kehidupan kita, Aisyah," katanya sambil menoleh. "Penuh warna, ada yang gelap, ada yang terang, tapi semuanya ada cerita." Saya tersenyum. "Kalau macam tuh, kita nih lukisan abstrak yang belum siap." Dia ketawa kecil. "Betul tuh, kadang-kadang kita sendiri pun tak faham apa makna lukisan tuh." Selepas itu, kami singgah di galeri seni kecil yang mempamerkan lukisan dan kraft tangan tempatan. Puan Salmah memilih beberapa postcard untuk dihantar kepada kawan-kawannya di kampung, dan saya membeli sebatang rantai tangan perak dengan ukiran bunga raya sebagai tanda kenangan. Petang kami habiskan di kafe tepi pantai, menikmati kopi ais dan kue muih tempatan. Puan Salmah memakai blaus sutra berwarna hijau zamrud yang lembut, dengan seluar palazzo putih yang mengalir, manakala saya mengenakan baju kurung modern warna peach yang cerah. Tudung kami ditiup angin laut, menambah kesan romantik pada suasana. Malam tiba, kami berjalan di sepanjang jalan raya kecil berhampiran penginapan. Lampu jalan berkelipan, dan suara ombak yang lembut menemani langkah kami. Puan Salmah memakai jubah sutra hitam dengan corak bunga-bungaan merah. Rambutnya yang hitam berkilau terurai bebas di belakang. Saya memakai baju tidur satin berwarna merah jambu lembut yang memeluk badan, dengan tali halus yang memperlihatkan bahu saya yang licin. Kami berhenti di tepi pantai, memandang ke arah laut yang gelap dan berkilauan di bawah cahaya bulan. Puan Salmah mengambil tangan saya perlahan, jari-jari kami saling menggenggam erat. "Aisyah,
Aku rasa kita tak boleh terus berpura-pura, katanya dengan suara yang hampir berbisik. Perasaan ini dah terlalu kuat, terlalu nyata. Saya memandang wajahnya yang dekat, mata hitamnya penuh dengan kejujuran dan harapan. Hati saya berdegap kencang, dan tanpa sadar, bibir kami hampir bersentuhan. Tiba-tiba, suara dari jauh memecah keheningan. Kau orang nih buat apa kat sini? Tengah buat film ke? Kami tergelak kecil, dan suasana menjadi ringan kembali. Tapi dalam hati saya tahu satu perkara pasti. Tiada jalan untuk kembali ke hidup lama selepas ini. Api yang menyala di antara kami semakin membakar, dan saya tidak tahu sejauh mana saya boleh bertahan. Pagi itu, angin pantai membawa aroma segar laut yang menusuk ke dalam rongga hidung saya. Saya bangun dengan hati yang berdebar-debar, mengenakan baju kurung modern berwarna kelabu lembut yang memeluk tubuh dengan sopan, tetapi tetap menonjolkan lekuk bahu dan pinggang. Tudung sutra berwarna putih saya lilit kemas, menambah seri pada wajah yang sedikit berseri. Kasut-kasut tumit rendah berwarna nude diletakkan rapi di sisi katil. Puan Salma sudah bersiap di teres, memakai baju kebaya songket berwarna merah marun dengan sulaman emas yang halus, menyerlahkan keanggunan tubuhnya yang langsing. Tudungnya yang berwarna emas dipadankan dengan rantai leher emas yang berkilauan. Manik-manik kecil di lengan baju menambah sentuhan glamor. Sandalnya berderak lembut di atas jubin teres. Hari ini kita akan pergi ke Pulau Dayang Bunting, katanya sambil tersenyum manis. Tempat yang penuh dengan misteri dan keindahan. Kami menaiki bot kecil yang meluncur laju ke pulau itu. Ombak laut berkilauan di bawah sinar matahari. Puan Salma duduk di sebelah saya. Bajunya yang ringan berkibar ditiup angin, memperlihatkan lengannya yang halus dan garis belakang leher yang memikat. Saya terasa debaran aneh bila melihatnya begitu dekat. Setibanya di Pulau Dayang Bunting, kami berjalan menyusuri hutan tropika yang rimbun dan lembab. Suara burung dan desiran daun memenuhi udara. Puan Salma bercerita tentang legenda putri yang dipercayai tinggal di tasik air tawar di tengah pulau itu. Tasik yang katanya mampu mengurniakan kesuburan. Saya memakai baju kurung modern yang nipis, berwarna biru muda. Kainnya melekat sedikit di kulit karena kelembapan, menonjolkan bentuk badan saya secara halus. Tudung saya yang berwarna putih ditiup angin, menampakkan garis rahang dan leher yang licin. Kami duduk di tepi tasik, kaki menyentuh air yang sejuk dan jernih. Puan Salma mengeluarkan botol kecil minyak wangi tradisional dan menyemburkannya sedikit di leher dan pergelangan tangannya. Bau harum itu mengingatkan saya pada kampung halaman, pada masa lalu yang penuh kenangan manis dan pahit. Saya selalu percaya, Aisyah, bahwa tempat ini menyimpan rahasia yang tak semua orang tahu, katanya perlahan, matanya memandang jauh ke permukaan tasik yang berkilau. Rahasia tentang diri kita sendiri. Saya mengangguk, hati saya bergetar. Ada sesuatu yang tidak dapat saya ungkapkan dengan kata-kata, sesuatu yang mengikat kami berdua dalam keheningan yang penuh makna. Petang menjelang, kami kembali ke pantai dan berenang di air laut yang sejuk. Puan Salma memakai baju renang hitam yang sederhana, tetapi memukau, menonjolkan bahu dan punggung yang anggun. Ikatan tali belakang baju renangnya sedikit longgar, memperlihatkan sedikit kulit halus yang membuat saya terpesona. Saya coba mengalihkan pandangan, tapi susah untuk tidak memerhatikannya. Kalau kau terus pandang macam tuh, mau tenggelam aku nanti. Dia berseloroh sambil tersenyum nakal. Kami ketawa bersama, dan seketika itu, dunia seolah berhenti berputar. Havan ada kami dan laut yang luas. Malamnya, di bilik, saya duduk di balkoni memandang langit penuh bintang. Puan Salma keluar dari bilik mandi dengan jubah sutra berwarna ungu gelap. Rambut basahnya terurai, menampakkan leher dan bahu yang lembut. Dia duduk di sebelah saya, membiarkan keheningan mengisi ruang. Tahu tak Aisyah, katanya perlahan, kadang-kadang kita kena berani hadapi rahasia hati, walaupun ia menakutkan. Saya menoleh, bertemu pandangannya yang dalam dan penuh makna. Aku takut, Puan. Takut kehilangan diri sendiri. Dia tersenyum penuh pengertian, menggenggam tangan saya erat. Kita akan lalui bersama, tak kira apapun yang berlaku. Malam itu, di bawah sinar bulan yang lembut, kami berdua merasakan ikatan yang lebih daripada sekadar persahabatan. Namun, jauh di sudut hati, saya tahu perjalanan ini bukan mudah.
Ada rahasia dan cabaran yang menanti, dan kami perlu bersedia untuk menghadapinya. Pagi itu, kabut tipis menyelimuti pekan Kuala Kangsar ketika saya melangkah keluar dari rumah kecil kami. Saya mengenakan baju kurung modern berwarna peach lembut. Kainnya jatuh anggun mengikut bentuk badan saya yang sederhana. Manakala tudung chiffon putih beralun lembut, menambah seri wajah saya yang sedikit segar dari tidur. Kasut tumit rendah berwarna coklat muda melangkah ringan di atas lantai jubin. Telepon bimbit saya berdering, nomor yang tidak dikenali terpampang di skrin. Rasa hati berdebar, saya angkat panggilan itu. Aisyah, ini Puan Salma. Suara di hujung talian bergetar sedikit, terdengar jauh dan sayu. Maaf, saya perlu beritahu sesuatu yang penting. Saya terpaksa pulang awal ke Kuala Lumpur. Saya terdiam, rasa cemas mula merayap masuk. Kenapa, Puan? Ada apa-apa masalah? Dia menghela nafas panjang. Ada urusan keluarga yang tak boleh dielakkan. Saya minta maaf kerana tak dapat teruskan percutian ini bersama kau. Hati saya hancur sedikit, tapi saya coba kuat. Tak mengapa, Puan. Saya faham. Terima kasih, Aisyah. Kau jaga diri baik-baik ya? Katanya perlahan sebelum menamatkan panggilan. Sepanjang hari itu, saya rasa kosong dan sunyi. Bilik di angin laut terasa sepi tanpa kehadirannya. Bau minyak wangi yang selalu melekat pada bajunya masih tercium di udara, mengingatkan saya pada saat-saat manis bersama. Saya duduk di balkoni, menatap laut yang tenang, coba menahan air mata yang hampir tumpah. Saya coba menghubunginya berkali-kali, message dihantar tanpa balasan. Telepon bimbitnya tidak dapat dihubungi. Rasa bimbang mula meresap dalam jiwa saya. Hari-hari berlalu dengan penuh ketidakpastian. Saya berjalan-jalan di sekitar pekan, mencari-cari tanda kehadirannya. Bertanya kepada penduduk tempatan jika mereka melihat wanita berusia 50-an dengan baju kebaya warna-warni dan senyuman manis. Tapi tiada siapa yang nampak. Suatu petang, ketika saya sedang duduk di sebuah gerai kecil, seorang wanita tua yang dikenali sebagai Mak Jah menghampiri saya. "Kau cari Puan Salmah ya?" katanya dengan nada perlahan. "Dia dah pergi, tak beritahu sesiapa pun." Saya terkejut, dada terasa sesak. "Pergi kemana, Mak Jah?" Wanita itu menggeleng. "Entah, dia tinggal barang-barangnya di rumah sewa. Katanya dia perlukan masa untuk pikirkan sesuatu." Saya merasa seperti jatuh ke dalam jurang yang gelap. Semua yang kami lalui di Langkawi kini seolah-olah hanya mimpi. Saya coba menguatkan diri, berjanji pada hati untuk mencari jawaban. Malam itu, saya duduk di tepi katil, memegang rantai tangan perak yang saya beli di galeri seni. Bau minyak wangi yang samar-samar masih melekat, membawa kembali kenangan manis dan perasaan yang sukar dilupakan. Saya tahu, kisah kami belum berakhir. Ada sesuatu yang tersembunyi di balik senyuman Puan Salma, sesuatu yang saya perlu bongkar, walaupun ia mungkin menyakitkan. Dengan tekad yang baru, saya bersiap untuk pulang ke Kuala Kangsar. Perjalanan mencari jawaban baru sahaja bermula, dan saya tahu apa yang menanti saya mungkin lebih rumit daripada yang saya sangka. Selepas pulang ke Kuala Kangsar, suasana menjadi lebih sunyi dari sebelumnya. Rumah kecil kami yang biasanya penuh dengan gelak tawa dan cerita, kini terasa kosong dan dingin. Saya duduk di ruang tamu, mengenakan baju kurung modern berwarna biru muda yang lembut. Kainnya jatuh anggun mengikut bentuk badan saya. Manakala tudung chiffon putih yang saya lilit kemas memberi sedikit kelegaan pada hati yang berat. Kasut tumit rendah berwarna kelabu tersusun rapi di tepi sofa. Setiap hari, saya coba menghubungi Puan Salma, tetapi panggilan saya hanya berakhir dengan suara kotak melayang yang dingin. Message saya tidak berbalas. Rasa rindu dan kebimbangan mula menguasai hati saya, dan malam-malam saya dipenuhi dengan mimpi-mimpi tentang dia. Suatu petang, ketika saya sedang menyusun dokumen di pejabat, telepon bimbit saya bergering. Kali ini, nomor yang saya tidak kenali muncul di skrin. Dengan hati yang berdebar, saya mengangkat panggilan itu. "Salam Aisyah, ini Kak Salma." Suara yang saya rindui kedengaran lembut tapi penuh rahasia. "Aku ada sesuatu yang penting nak beritahu kau, tapi bukan di sini, kita perlu jumpa." Saya terdiam seketika, kemudian mengangguk walaupun dia tidak dapat melihat saya. "Bila dan di mana, Kak?" "Esok malam di sebuah kafe kecil dekat Sungai Perak. Kau jangan datang awal sangat, biar suasana gelap sikit."
Hati saya bergetar antara gembira dan takut. Saya tahu, apa sahaja yang bakal didengar mungkin akan mengubah segalanya. Malam esok, saya mengenakan baju kurung pahang berwarna merah jambu lembut, dengan tudung satin yang diikat longgar, membiarkan beberapa helai rambut terjulur, menambah aura misteri dan keanggunan. Kasut tumit sederhana berwarna coklat saya pakai dengan penuh keyakinan, walaupun jantung berdegup kuat. Saya tiba di kafe kecil yang remang-remang, dihiasi lampu-lampu kecil berwarna kuning keemasan yang mencipta suasana hangat namun penuh rahasia. Puan Salma sudah menunggu di sudut, mengenakan baju kebaya modern berwarna hitam dengan sulaman merah yang halus. Tudungnya disarungkan kemas, menampakkan wajahnya yang sedikit letih, tapi tetap cantik dan memukau. Dia melambai saya masuk dan mengajak duduk. Suasana sunyi di sekeliling membuatkan perbualan kami terasa lebih intim. Dengan suara yang perlahan dan penuh emosi, Puan Salma mula menceritakan kisah yang selama ini dia simpan. Tentang rahasia keluarganya, tentang tekanan dan tanggung jawab yang membuatkan dia terpaksa lari dari hidup lama. Tentang suaminya yang sebenarnya bukan seperti yang saya sangka, dan tentang keputusan berat yang dia buat demi melindungi orang yang dia cintai. Setiap perkataan yang keluar dari mulutnya menusuk hati saya seperti pisau tajam, mengoyak segala kepercayaan dan perasaan yang saya bina selama ini. Saya coba memahami, coba menerima, tapi kesakitan itu nyata dan sukar ditelan. Ketika malam semakin larut, kami berdua duduk diam, memandang ke arah lampu kafe yang berkelip perlahan. Puan Salmah menggenggam tangan saya erat. Aisyah, aku tak minta kau faham semuanya sekarang, tapi aku harap kau tahu, aku hargai setiap detik yang kita kongsi. Saya mengangguk, air mata mengalir perlahan. Aku juga, Kak. Walaupun susah, aku tak mau hilangkan kau begitu saja. Malam itu menjadi titik perubahan dalam hidup saya. Sebuah babak baru yang penuh dengan cabaran, kejujuran, dan harapan. Dan saya tahu, perjalanan ini masih jauh, penuh dengan teka-teki yang perlu dipecahkan. Pagi yang cerah di Kuala Kangsar membawa suasana yang sedikit berbeza dalam hidup saya. Saya mengenakan baju kurung modern berwarna merah jambu lembut, kainnya ringan dan mengalir, mengikut bentuk badan saya yang sederhana, tapi tetap menawan. Tudung shifon putih saya lilit dengan kemas, manakala kasut tumit rendah berwarna coklat muda semakin menambah seri penampilan saya. Hati saya berat, namun penuh dengan harapan baru. Beberapa hari selepas pertemuan di kafe itu, hidup saya kembali ke rutin harian. Namun bayangan Puan Salma sentiasa menghantui setiap langkah saya. Saya bekerja dengan lebih fokus, namun minda saya sering melayang kembali ke perbualan kami yang penuh rahasia dan emosi. Suatu petang, ketika saya sedang menyusun file di pejabat, telepon bimbit berdering lagi. Kali ini, nomor yang saya kenali tertera di skrin. Dengan hati yang berdebar, saya angkat panggilan itu. Aisyah, aku ada sesuatu yang kau perlu tahu. Suara Puan Salma kedengaran serius dan sedikit terganggu. Ada perkara yang selama ini aku rahasiakan, dan ia mulai mengganggu hidupku. Saya mendengar dengan penuh perhatian, jantung berdegup lebih kencang. Dia memberitahu tentang seseorang dari masa lalunya yang kini muncul kembali, membawa bersama rahasia dan ancaman yang tidak pernah dia jangka. Seseorang yang boleh mengubah segalanya, bukan sahaja untuk dia, tetapi juga untuk saya. Ini bukan perkara mudah, Aisyah. Aku takut, tapi aku tak boleh sorok lagi, katanya perlahan. Saya coba menenangkan dirinya. Apapun yang berlaku, kita akan hadapi bersama, Puan. Perbualan itu berakhir dengan janji untuk bertemu semula. Kali ini di sebuah warung kopi kecil di tepi Sungai Perak. Saya tahu, apa yang menanti saya bukan sekadar rahasia lama, tetapi satu cabaran yang mungkin menguji kekuatan hubungan kami. Malam itu, saya memilih baju kurung modern berwarna ungu gelap, tudung satin yang diikat kemas, dan kasut tumit rendah hitam. Saya berasa sedikit gugup, namun tekad untuk mencari kebenaran lebih kuat. Di warung kopi yang remang-remang itu, Puan Salma sudah menunggu dengan wajah yang serius dan mata yang penuh kegelisahan. Dia menceritakan lebih lanjut tentang masa lalunya yang penuh liku, tentang hubungan lama yang berakhir dengan luka, dan bagaimana ia kini kembali menghantui hidupnya. Cerita itu membuka lembaran baru dalam hidup saya, sebuah kisah tentang pengkhianatan, cinta yang terluka, dan rahasia yang boleh memusnahkan segalanya jika terbongkar.
Saya merasakan beban yang dia tanggung, dan saya tahu saya perlu kuat bukan sahaja untuk diri sendiri, tetapi untuknya juga. Ketika kami berdua keluar dari warung itu, angin malam meniup lembut, dan bintang-bintang kelihatan bersinar lebih terang dari biasa. Saya menggenggam tangan Puan Salma erat, berjanji pada diri sendiri untuk tidak pernah melepaskannya, walau apapun yang datang. Namun, di balik kehangatan itu, hati saya tahu, perjalanan kami masih jauh, dan rahasia yang belum terungkap mungkin membawa badai yang tidak dapat kami elakkan. Malam itu, angin laut berbisik lembut di luar jendela bilik kami di Kuala Kangsar. Saya duduk di tepi balkoni, mengenakan baju kurung moden berwarna putih susu yang lembut. Kainnya mengalir dengan anggun, menampakkan lekuk tubuh saya secara halus. Tudung sifon berwarna pastel saya lilit longgar, rambut sedikit terjulur menambah sentuhan sensual yang sopan. Kasut tumit rendah berwarna nude terletak di sebelah kerusi. Puan Salma berdiri di sebelah saya, mengenakan jubah sutra berwarna biru gelap yang berkilauan di bawah cahaya bulan. Rambut hitamnya disanggul kemas, memperlihatkan garis leher yang anggun dan bahu yang halus. Wajahnya berseri, namun mata penuh dengan rahasia dan kegelisahan. "Kau rasa kita boleh lalui semua nih, Aisyah?" Suaranya lembut, hampir seperti bisikan. Saya mengangguk, menggenggam tangannya erat. "Kita akan hadapi bersama, Puan, apapun yang berlaku." Tiba-tiba, telepon bimbit saya berdering. Nomor tidak dikenali tertera di skrin. Saya menjawab dengan tangan yang sedikit gemetar. "Ini baru permulaan, Aisyah." Suara yang dingin dan asing berkata di hujung talian. "Kalau kau mahu tahu kebenaran sebenar tentang Puan Salma, bersiaplah untuk menghadapi apa yang kau tak sangka." Telepon ditamatkan secara tiba-tiba. Saya menatap Puan Salma dengan mata yang terbuka luas, jantung berdegup kencang. Dia memandang saya dengan pandangan yang sama, penuh ketegangan dan rahasia. "Siapa dia?" saya bertanya, suara hampir tersekat. Puan Salma menarik nafas dalam dan berkata, "Itulah misteri yang kita perlu selesaikan. Dan aku perlukan kau bersama aku, Aisyah." Malam itu, di bawah sinar bulan yang dingin, kami tahu bahwa kisah kami belum berakhir. Sebaliknya, ia baru sahaja bermula, dengan rahasia yang lebih gelap, cabaran yang lebih besar, dan pilihan yang lebih sukar. Apakah yang menanti kami di hadapan? Siapakah suara misteri itu? Dan adakah cinta kami cukup kuat untuk menentang segala badai yang bakal datang? Hanya masa yang akan menjawab. Tetapi satu perkara pasti, perjalanan ini akan menguji bukan sahaja hati kami, tetapi juga nyawa dan keberanian kami. Dan saya, Aisyah Zainal, sudah bersedia untuk menghadapi apa sahaja yang bakal tiba.